Chowki am, a chair a sa. Chowki a ṭhung nuom ta. Hi tieng in, hi tieng in. Oh, hi tieng in. Harsa pa. Harsa naw maw. Oh, le. Ani thuoia. Keini hi hi ei pahai thlahai, Chonhau a thlahai ti hin group pakhat a um a. Chuong lai chun ei pu Soikhup thlahai an tawk khawmin group pakhat a um a. Chu laia keini ei thlahai chu papa hi a la dam sun ring a ta. Papa bad hi kan ei pa. A chin tak ni naw sien la khawm, kei kan insingna kan thlahai laia mi a la dam sun hi iengtik am aw hmung ka ta ka ti a. Chu chu hung pan kar ka nghak hla. Vawizan ni hin hung theiin kan hang um hi ka lawm khawp el a. Mi vangnei tak ei nih, ei sungkuo hi ka zuk ti a. Ei pahaiin an hringnahai chen le an hratnahai po po, Bible-in, hla phuoktuin a mawina po po sawr kangin a ropuina khawm min hlan ti angin, ei nu le pahaiin an mawina le an hratna po po sawr kanga an min hringna hi ka ngaituo hin, voi khat bek chu papa la dam sun hi hung kan nuom a. Keini kan nuom a, kan hril le. Nia-in kan nau tak pa hin, pa ui khawm a um a nih, lang ka ta fe ngai tiu an ta. Kar hmasak lai khan uihai khawm ready vawng kan siem a. Ana chu EFCI haiin voituk khan zabardasti-in anni khawm group thil leiin an hung lak a. A ṭul a le tiin keini khawm hi vawizan chu papa hi a dam lai ngei hin, tarhai hi thi vat ding ei tia chu eini khawm thi thei ding ei nih. Chuong lai ding chun hmangaina chu practical-a suklang a ṭha ti leiin, eini, ei pahai thlahai hi U Ropui khawm ka hril chuong naw a, Rosiem khawm ka hril chuong naw a, Advance-in Lalronghak khawm ka hril chuong naw a, Ngamsuothang khawm ka hril chuong naw a. Zathanglien hi, Upa Zathanglien, ka sang chin khawm ka hril chuong naw nih. Keini emergency tawk. Chuong chu khang chu ning a ti khawm kei ka beisei ngai nawh. Ana chu thil hi ei nu le pa, mi hmangaituhai, vawizan ni chena ei thlahai, mi la hringtuhai, ei pa, hi pa bad, vawizana la dam sun hi, vawizan ni hin a hmingin thlaithlenghai siem ei ta. A ta dingin, sak ṭha am an ta, sak inhnik am an ta, an hnik naw khawm ni sien la, mi hrepui sien la, nuomna leiin kan hung a nih ti hi ka sang Lalronghak khawmin a hriet thiem ka nuom a, ko rawngbawl a hung a, iengkhawm advance-in hrilna khawm a mi nei nawh, a ti el thei, ana tu khawm ka hril nawh. Kan hung hmasa tak chu, ka hung hril hmasa tak chu, U Hnem hi, ei farnu na, U Hlunhai hi ka hung hril a. A rem el di maw, chuong chu khang chu papa khawm a chau ta, hung pan kan nuom a ka ta. Bawi, i hril ṭha taluo, a ṭha taluo, thil ṭha ni tia. Ei upa, ei u lien tak, U Hli khawm hung nuom a, hung thei naw a. Chuong laia thil pakhat Pathien thuin, vawizan hin ka sanghai le, ka uhai le, ka nuhmeihai nei hriet dinga poimaw ka ti tak el chu, hmangaina ngawt naw chun tu iengkhawm bat naw rawh ti hi ṭha le poimaw ka ti tak a nih. Hmangaina ti naw hi midang tu iengkhawm bat lo dingin Pathien thuin min cha a nih. Chun Pathien thuin a ziek pakhat chu lo hril sei met ka ti. Nauhai hi Lalpa inthawka inrochan hlu tak a nih a ti a. Pahai hi a ti, pahai chu hnuoia in Pathien an ni tawk a nih. Chuleiin vawizan ni hin Lalronghak le Rem hi an fel ka ti khawp el a. Hi hi, ka uhai, Lalrosiem le ka u Ropui khawm an fel em em a. A ṭul ang angin Muolhoi tlang an thawk khawmin Hi lai nu le pahai an hung enkawl ni dingin ka ring a. A ni ngei khawm ka ring. Tun hi lai a lo umtuhai khawm Pathien zarin nu le pa hmangaina ei hang nei hai hi ropui lawm ka ti khawp el a nih. La hmangai nawtuhai khawm hmangai tharna hi ei nei a poimaw em em el a nih. Insir a um nawh. Khawvela hin ei pieng a, khawla inthawka ei pieng a, mei pieng a. Pathienin hnuoi le van a siem a, a sunga chun nuhmei pasal a siem a. Nau le tehai nu le pa an nei a nih. Nu le pa hmangaitu chu khawvel khawm malsawmna an dong hlak a nih ti hi insir ngai naw ti niu. In insir ding a ni nawh, in hmangai ding a nih. Nu le pa inrimpuitu le sawlpuituhai chu Pathienin mal a sawm hlak a nih ti hi in theinghil naw ka nuom a nih. Ka sanga chin tak hi, i ro nghak hai. Ka sanga chin tak zuk ti lang hi keini chu a chi dang met a mei ti ding maw, ei pahai unau vawng an ni lai ding khawmin. Ei thlatuhai hi an um ta naw a. U Fel nu um ta naw bawk a. Kei ka pa um ta naw a. Hi Lalronghak a thlatu papa tho um ta naw a. A um sun chu papa a nih. Hang ruma khan papa hi a mi chawmna hi ka ngaituo a. Fak le dawn ding kan nei naw a. Keini kan insung hi kan harsa em em a. Papa hi porter sin thawin a mi chawm a. Chu lai chun ka sang hi a la chin a. Papa phur ding ai hi. Va phur ka ti pa keiin ka ti a. Kg 25 kha double an inti a. Chu chu hang ruma ka va phur a. Ka la hriet zing a. Chu zo chun pa khup kan phur ding kha ka phur nawk a. Ka va fe a. Ei nu le pahai mi hmangaina hi ka ngaituo chun. Ni khat ni khan bu kan rit a, keini khawm lo kan nei a. Nisa lum a, a lum khawp el a. Nu le pahai nau an hang hmangaina hai hi ka ngaituo chun. Nauhai nu le pa hi ei hmangaina hi chu ei bat a nih. Ei bat rawn nasa a nih ti hi chu ei hriet ka nuom a. Rapthlak kan ta maw pa. Kan ta dingin thang i so zo niin kan hriet a. Pun, voizanin nang khawm i zal tawm a, i sil ding aw. Kan thei sun voizanin. A ropui le lawmum ka ti em em a. Ei insiengna ei pa tak hi eini sungkuo ding chun papa lien hi, papa hi tu chen hin a mi la dam pek a. Ama zar zoin hieng chen chen ei fe thei a ni a. Chu lai ding chun hi ko rawngbawlhai nupa hi mak le ropui ka ti a, hieng ang khawm hi ka beisei naw a, ni khat ni khan U Ram hin a mi hril pek a. Ka nu lam pa in hieng chu program a siem tum a na ti a, mi hril pek a na chu voi khat khawm nung phone naw a. Chu battery khawm ka nei naw bawk. Current a hung naw bawk. Amiruokchu vawizan hin an pahai hmangaina le an lunginsietnahai po po hi practical in hang thaw a nih ti hi ka hriet in, a bik takin U Fel Zo le U Bawlchung khawm lawmthu kan hril ni sien la, a hmangai nawtu khawm ei um naw a, ei u rengin ei hmangai seng a nih ti hi ka hriet leiin, lawmthu kan hril ni sien la, laia umtuhai, U Thanglienhai a na, U Lawmhai a na, U Hnemhai a na, zu nei panamhai khawm ni hai sien la, insung tieng hai chun U Siemhai khawm ni hai sien la, a tu tu fak ding a nei naw khawmin, sum kan nei naw khawmin, a fak ding hi thlasam loin vawizan ni chen hin Pathien malsawmna ei dong a nih ti ka hriet leiin, hun chite ka hang nei ni sien la. Vawizan hin nu le pa hmangaina hi nau le tehaiin nasa takin in suklang a, practical takin, practical in ti khawm chu ei ṭawng man khawm ka hriet nawh. A ropui em emin ka hriet a, ka mohai khawm ni inla, ka nauhai khawm ni inla, in mi hmangai vawng a nih. Kei khawm ka chau ta a. Vawizana an le Thangsuo puon khawm hi in pa hi min siltir a. Kei khawmin ka nauhai hi hang thaw pek ka nuom cheu a chu, iengkhawm ka nei ta naw a. Pathienin malsawmna tam takin ṭhuoi sien la cheu. Hi lai hin a dang po po hai hi in um ta naw a. Lalhnemte hi a um a, Thochawng hlak um ta lo. Hai mawi hai hlak, hmun dang dang a um an na, dang dang hai khawm. Thochawng hai an na, a dang dang hai khawm an um ta naw a, hmun dang dang a in um a na chu. Fak le dawn ni le, sil le bil ni le, in pa khawm hi nasa takin a fak ding, a dawn ding, an hung thaw a, u le sang le tam takin vawizan hin ka nauhai hi Pathienin malsawm sien la cheu. Dam le hringna le in nupa kawngkara le in nau le te enkawlna kawnga le malsawmna tam takin taksa le thlarau a vawizan hin malsawmnain ṭhuoi raw se cheu ti chu ka ditsakna ka hung hlan cheu ni raw se. Hun ta nang ka hril pek a. Ei inhnei lo inbun vawng a, mi tam tak hi, U Lin khawm ka lo hung a, chun U Thang hin Kwasda le Fanghmara hai ek in chung khun a hlo ngat ngat a ka lo ti a, zingkar hin ka ro ka mang ka hril pek a. Hi thu khan hi, in hung ding khan kan hriet thak naw ni a, ka u hril ang khan, zan tieng khan, ieng khawm khawr suo hai khawm ei nei a um ta naw a, kan ta dar hin hung khan kan lo va fe vat a, lo khan darkar 1 a chen ve ve hai. Kan hung tlung che le ka u hai khan nung diang hal a, kei kha va dung a ka um a. Naw a chun mi khawm an pu hai hmangaina thar an nei theina ding hin inchuk ding an u hai pu man ding tam tak an nei ni hin ka hung hriet a. Chun a bik takin kan makpa hi ka pu Lun le, kei chu ka nu hai pu ni le hin pu ka ti zing a, u khawm ka ti chuong naw a. Ka pu le ka u khawm hi an hlim em em a na ni, an ni kan tu an ni a, chun ei tu hai khawm hi, U Sangkim le U Sang hi sun le zan chawl thak lo a mi kan tu ni a, mi khawm hin chung hin lawmthu khang re sa ni sien la vawizan ni hin, chun ka U Thang hai khawm a tul ang angin fak ding hai poimaw le ngau em a na, in harsat em em a na, hung ta ka U Thang len khawm ni sien la, tan khawm ni sien la, an hung, an hung vel phit phai la, ei reng nei thang thang vawng an ti hi. Vawizan ni hin kan khat in ko ro le hin in kan hang hak a, chu ieng khawm kan ni naw, kan khat in hang ngiat ya ding ni sien la, chu ieng khawm kan ni naw ti hai khawm ni hriet a, thangpui. Ei pan hang ai. Oh, nang ni. Na tul le poimaw lai pang ni sien la. Chun vawizan hin mak le danglam ti naw lai hi Pu SK Hranga te hi ma hi ei tupa na, pi le pu hmangaitu tak a na, a pu bat le sun le zana chawl lo a inpawl hlak an na. Ei nei khawm hi an pu ding hai ei ni le mi hmangai thei em em a, vawizana ei hun nei khawm hi mi hung cover nang khawm hung ro ka ti pek a. Chuleiin ka lawm khawp el a nih. Chu khela chun a bik tak el hi, Richard, photographer, YouTuber hi lai hi nei nei sun hi. Mobile neitu hai po po khawmin ama hi iemani subscribe amani, share amani kha kha thaw hlak inla. Chu hnam changkang hai thaw ding a ni. Ama ka ngaina em leiin hi ka hung fiel a hung a, kan lawm taluo ti chu ka zuk hril raw se. Ka sang Upa Zathanglen ei fak le dawn hai inhlan a ṭawngṭaina nei pek sien la. Ṭawngṭaina nei sien la maw. Lalpa kan Pathien, kan Pa ropui tak le kan ngai tak el, van zangaina le thungpha inthung, mi hmangaina lei chauin i Naupa Isu Krista in ro lawm kan ta dingin i mi pek a. Chu zara chun Lalpa, vawisun hun hin chu hmangaina lei chun keini khawm nangman, keiin ka hmangai ang bawk cheu, nangni khawm in hmangai dingin i mi ti pek a. Chu chu Lalpa, vawisun kan upa Rawngbawl le kan unu Felzohai, an nauhai le Mulhai inthawkin a mi thlatuhai laia kan pa Pu Laivat a la dam sun ama hmingin program hai hei buotsaiin, program hai khawm keini khawm kan lo hril lawk khawm ni loin nangin, in tum chawp malsawmna tieng el khan vawizan hun hin hril lawk khawm ni loin nangin rem hai mi ruot pek a, an lungrila an ngaituo le an tum hai thaw thei dinga vawizan hun hin Lalpa i zar hai i mi han zo tir a, anni khawm mit varna hai pek a, pa hai a mi thlatuhai hmangaina, Lalpa tak ngei a suklang nuomna hai nang nei hi nangma inthawk ngei ti kan hang hriet leiin lawm ropui kan ta, hieng po po hi nangma mi thaw pek le kan kuoma nangma i um a, anni khawm nangman Lalpa, chuongchun hi kan u hai khawm mit varna hai pek an ti kan hang hriet leiin lawm ropui kan ta, hming pa ni kuoma lawmthu kan hril bawk che a nih. An Kan makpa, kan ngai naw, kan upa hi. Kan u reng laia mi kan tiem sa ni, kan upa hi. Mi hmangaitu, kan tin te khawm enkawltu na. Ka theinghil ngai naw. Burum a fak thei naw khawma bu pok peng ka ta. Sa nuoi khawma a hmin ka pek. Chuonga chu kan hmangai, kan upa. So, arin kol, arin kol na kol, no, baltin khani. Mu. Tin malsawm rawh se tam chu. Aw nu, hi a thin hi far a ni. Aw nu, ka hmangai zie che, ka nu, ka pa, ka hmangai zie, inentirna ding ka nu hang fate ka deu char. Ka ta, aw nu, tui um dawn la hi, a bu tui hawp, aw, i that na ding a nih. Damai. An pu, an pa, vawizana kin kan nei nasa tak. Pu Hasan. Kita post ki hrang a ti kha ma hi. Val chairman ni. Val chin thi top. Congress le Val. Tulpui Val chairman ni hi. Ma hi. Val chairman hi ama thluk ding um naw leiin. Tulpui Val pui hin ama hi chu. Permanent funghrawl pahni a chel ma ka thlang ding an ti ni hi. Pahni mi ka manei naw ni hi. A fel taluo le hin. Ka tupa Val chairman. Khawvel mi fel top khawk ni hrim. Pu hai hmangaina nei. Pu le lam sak sul an ti ni. Pu hmangaitu ni leiin Pathien a hma thuoi. Chuleiin Val chairman thaw nei. Pathien a hma thuoi. Pa, hi ka sang a chin tak na rong hak ana. Kan tunu na. Ka ruolpa, ka laibungpa a rawngbawlin kan palin chunga thil a hung thaw hi kan lawm em em, ruolṭhena kan nei ni. Aw. An dik a nih. Tuta ka pute Sima an hung hril khan dik a. Kei khawm ka nu lam pa thil hung thaw hi, zing nawk le kan hung ding a ti a. Amiruokchu ama khawm DC office-a sin thaw leiin chawl kha vawisun remchang thut a zuk hmu. Pu Rongbawl zarin. Pu Rongbawl zarin vawisun hin. Hi, ka pa hung kan a. Ngai ta mu fila. Kan fak a, ui sai deu to, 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 kan fak a, hi. Hi te, hi te, hi, hi. Var dek dong hi. Thanglien, Thanglien. Hi, hi te, hi, khawm rem. Hi te tu nu mei am. A hriet naw ni lo hi, char khai hriet naw ni. Hi te tu nu mei am, hi, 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 hi. Thanga, oh, fel, oh, papa hi tu. Ka pa hi a fel nasa. Pa. Kum iengzam i ni ta reng reng a tuhin? Kum 10. 80 hai. Kum 100 i phak vang an ta. An le maw pa. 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 Kei rongbawl ka na maw. Ei thlatuhai hi maw. Eini hi, Tuolpui hi direct a, Tuolpui ei lut tawp a nih. Khawlam inthoka ei lut am a na Tuolpui hi? He pa. Tuolkei maw? Oh. Dilveng hi, tu am a lut hmasa tak hi Dilveng hin? Oh. Pu Hrangthang le hi ka pa hi Dilveng a lut hmasa tak an nih ti chu. Hi dil a hin nga kan vai le. Ei um naw ti maw. Nga hai an inhmang a, mi an ni chawk bui, an ni chawk bui. Oh. Kan nghak an. Pa Hrangthang le maw nang? Oh, ni ngei maw pa? Chun lung bel pe an, hung pui an chang. A chun a sang khawm a ṭha bawk a le. A sang. A len bawk a sang hi. Pa, Dilveng hi ei kai kum hi la hriet? Hi lai Dilveng ei kai kum kha. Ei kai kum ti ka hriet. A lut hmasa tak chu nang le Pa Hrangthang kha in ni maw pa? Oh. Lo me. Hi lai Dilveng hun siengna hi Pa Hrangthang le hi kan pa bat an lo lut hmasa tak a na hi Dilveng umna hi. Vawizan Pu Rongbawl Khawbungin a pa hai hung kan a, lawm tak hi a dam lai ni thil thu hung hril a, Pu S K Hrangte le hin hang gawp in nuom a. Anni in hung ṭan a sin la. I nu le pa chawimawi rawh. Chu chu thupek tiem nei hmasa tak a nih ti. Vawisun hin ka nu le pa chu an thi hnungin rangkachak thlang le lak tel an chunga sie lang am. Ka nu le pa in ka hmangai zie hre chuong naw ni hai. Chun hi ka pa an la dam a. Hi ka nu la dam a. Chuleiin vawisun ni hin ka hmangai zie hi ka nu hai le ka pa hin hre sien la ka nuom lei a, hi thil hi ka zuk hril a nih. Donna um ta si chun chu hang hril met ka ti. Pu Rongbawl hi fel a, ama hi iengkima khawm ring zo a um a, a u reng hai lai hin, a bikna dang hai khawm an ṭha vawng lai ama hi special deuin ka hriet hlak a. Special em em takin chu quality a nei niin ka hriet a. Vawizana thil thaw khawm hi a pa anni thla lai, anni family thla lai a tawpna tak an ta ama hi, a pa dam lai ngei a. Haflong tlang an thaw a hung hnawt a. Bu le hme hai sa hai dam hung sung. A hung thaw hai dam a ropui a. Hi a thawna san tak chu ama an thaw a. Pathien hmangaina inthuk tak, nu le pa hmangaina. An nu le pa hmangaina inthuk zie le insang zie kha hriet dinga kha kai main taka kha a hung thaw a nih. Pu Rongbawl. Chuleiin chun inpak thlak a nih ama hi. Fel. Pu Zairem chu hi Tuolpui khuo inthawk hin kum 2003 khan buoina namen lo ei tuok a. Dimasa le Hmar buoi kha maw? Oh, khang kher khan lo ni naw sien khawm. Kha hun khan hi laibung ṭha tak Pu Zairem a hung lut a. Pu Zairem a hung lut a inthawkin Pathien zarna ama khawm fel takin pahnam hai iengkim Tuolpui pahnam hi a dawm chun a dawm a ni takin ka hmu. A kuni a poimawna po po a Zairem um nawna um thak lo. A dik cha. Chun vawisun ni ten hin ration card khawm a thaw a. Holder an ni a. Tam tak. Oh. Mi hre vang hmu. I lo hriet chun ni a chu. Thil ṭha thaw leiin holder ang hmu ni. Chuleiin ka lawmpui a, ama an naw le. Public hai, nu le nau, pasie hai hmangaitu hi ni pei raw se ti hi Zairem hi ka hang lawmpui a nih. Ni am, thaw chi tak ni am. I le mi chu thaw chi tak niin ka hriet a. Mi ṭhen tam tak chu thi hnunga en pak a um a. Vawisun nin an pa, an palin taksa chau takin a um a. Tuolpui khaw sung khawmin iengtin am hringnun a hmang ding, iem ei chang ding ei ti lai zingin ama hin an palin a dam lai ngei tiin u le nauhai le sung le kuo tu le tehai ko khawmin vawizan ni hin ei pa dam lai voi khat chu thlaithleng siem tlang ei tiu, awt tlang ei tiu ti leiin vawizan hin ruoi a hung siem a. Chu chungthua chun a tu le te le a laibunghai khawm a thil thaw hi kan support in kan hlawp hle a, ama chunga khawm le a ruolnu chunga khawm lawmthu kan hril a nih ti chu ka zuk hril sa ni sien la. Chairman in Pu Rongbawl thil indon nuom a nei le hin lang indonna hi lang nei nawk ei ti le. Indon nuom tin la, indon nuom thu khawm chun hi hlek naw, ka hril nuom pha chu Tuolpui val hai hin siet ni ṭhat ni nasa takin ṭhang an lak a. Nunghak tlangval khawm an tlawm ngai nasa a. Thlan cho hai khawm hin ka sawl ka kham ti loin ruo sur hnuoia dam thlan hi kan cho hlak a. Chu lai, chu taka inthok chun harsatna tam tak problem a um a. Private-a intiem nuom tu ngai thlan tieng bang dam an intiem hlak a, an mi pek hlak a. Chuong ang chun val property hai dam inchangtirin kan lo um hlak a. Chuong ang dungzui chun tuta kum hin thlanmuola hun inbawl tum nawk a ni a. Thlanmuola hun in ei bawl ding a na, chu taka chun donation ei thaw a. Chu donation chu kum tina ei lo thaw an val fund tu kum cheng 200 in tin ei thaw a. An dawl zinga tun an pek ta a. Chu chu tu hin Mister Pu Rongbawl hi ka zuk hril nuom tak chu. Pu tienga um hai, Dual member-a Tuolpui val ni si, Tuolpui khuoa um ni bawk si, Tuolpui hmangai hai hi Dual member ni thei dan ding lampui kan siem a, chu taka chun Pu Tuthang hai, Pu Laldosang hai rawi, Pu Thangchawl hai, Pu Rosang hai khawma tu kuma val fund-in dawl 200 hi an hung donate vawng a, an hung pek a, tu hin receipt khawm ei kat vawng a. Pu tienga mi hai hi ngai kha Tuolpui khuoa zuk hnaw dawk thei ni lo. Dual member an ni zing a ni, siet ni ṭhat nia khawm. Ka le hin Pu Rongbawl khawm hi Dual member a ni leiin Tuolpui khuo tu hin hma lak ding tam tak sum ei indawl a. Cheng 200 thaw a ni a, chu chu ama khawmin a nuom chun Dual member ni nan val hai vawizan hin a mi pek thei a nih ti chu ka zuk hril ni raw se, a tlawm ngai. Lawm khawp el. Tuolpui hin 1972 khan khawvel var ka lo hmu a. Naupang Sunday School kan chuk a inthokin, puitling ka lut a inthokin thlan khur cho hi ka ṭim voi khat khawm inhmai loin ka fe hlak a nih. Pu Lalkhawm Thiek lo hring in ta. Pu Lalkhawm Thiekin ka pa thi laia ṭawngbau ka la theinghil naw chu. Ka pa thi ni chun thlan khur ka cho thei si naw a. Pu Lalkhawm chun Rongbawl vawisun hin hung lang naw ding a na. Iengtin am aw ning a ta ti a. Chu khawp chun tlawm ngaina chu kei chu hi Tuolpui ta ding hin ka lo nei hlak a. Voi khat lem chu kan thlan khur cho lai hin Pi Lachima hi thing a kui nei a um a. A kui nei a inthokin bawsan thaw an per dawk tir a hin. Chu lai chun ka ṭhanga hi ka kiu hai khawm hi tlangval inpawn dawkna ram a ni, tlawm ngaina ram a ni lei khan. Tu lai chu kodal be khat be hni chu cho a hung suok el mei mei naw. Thei tawp tlawm ngaina a ni lei khan ei tha po po ei se ngai chu thaw hlak a nih. Chu tlawm ngaina chu ka lo fe hlak a nih. Chuleiin chun vawizan hin kha kha project ding le thlanmuola ka nu le pa an vuina, ka nu le pa lungzalna hmuna valhaiin inbawl an nuom a ni chun vawizan hin cash-in cheng 2000 val chairman kuoin kan hlan ding a nih. Kan hlan nghal ve. A ropui khawp a nih. A ropui hle a nih. Val chairman kuo. Hi Pu Rongbawlin val chairman kuoma in, khawsung val ṭhangna dingin ṭhangkapuiin cheng 2000 hi an hlan a nih ti hi. Hi thlanmuol ei nu le pa hai zalna a na. Ka nei nawk kei khawm a na chu hmangaina nu le pa hai lo zalna hi ka theinghil naw nih. Tuolpui tlawm ngaina hi ka theinghil naw. Chuleiin hi ka nei chun cheng 2000 hin ban iemani thing thun khat am a lo dai in lo hmang ning kan hlan cheu a nih. U Zerem ka hmu sa ro se. Tuolpui valhai chunga hin. Ngi ro, ngi sa ro. Kan lawm tawkin Tuolpui valhai. I siet ni, i ṭhat ni, iengkima i chunga kan thaw thei um chun thaw ven kan ti ti chu. Vawizan ni hin val hin, Tuolpui Val Association hin chunga lawmthu kan hril a nih. Aw, kan lawm. Cheng 2000 ni pek a nih. Che, iengzat me rang kha? Cheng 2000. Tuolpui val kuta, hi val chairman kuta cheng 2000 Pu Rongbawl pe dam sawt hle raw se. A thi khawmin ama hi chu ei veng ei vui ding. Hun tawite thuk nei met ka ti aw. Hi lai insung hin Pathien hma khawm Pathien hming ka la lam ngai naw a. Ei pa dit um tak el khawm hi ka sangpa Zathanglien. A tarpupa chu ka tarpupa a na. Kei ka tarpu a, ama tarpu an na, unau kan na. Nikum hmasak lai khan hi lai hmun hin Haflong Civil Hospital-a inzun thei loin a um a, kha kha a dam naw kha ka hriet a. Ana a dam naw a, Silchar chen an lo fe ni ti hai kha, zani lai khan ka hriet chau a. Vawizan khan ka pabat, keini kan thlahai laia la dam sun an um lei khan kan va kan a, bu fak thlakna ka hung neipui a. Chu form camp hmalam peiin hi, a bik takin hi Khawbung pa hnam duh ting ka tih. Hi lai hnam dang dang khawm lo min la an hriet thiem thang nuom a, an ngaisiet naw dingin pa hnam chairman hai ten dam a lo ni a. Hi kan pa, Pa Siemchung hi a dam naw ni ti ka hriet a. Thaw thei dang khawm iengkhawm ei nei naw a, dam naw hai ta ding chun Pathien kuoma an ta dinga damna hni naw hi chu thaw ding iengkhawm a um naw a. Chuleiin chun i ta dingin i ṭawngṭaina hlawm ti khawm ni sien la, i ta dinga kutdawr hi khang nuom leiin kan lo hung a nih a. Vawizan hi a bik takin hi u Kung hai khawm an um a, kan farnu khawm hi, ka unu ti ka ti, kan farnu ti ta si zawk khawm ni loin a lo um bawk a. Saw, Ringhang hai khawm an um a. Kan hriet vawng a, lawm kan ti em em el, an fel khawp el a, hi lai hmuna dam naw har naw hai kanin an lo um a, ruol ṭha tam tak lai khawm. Chuong lai ding chun kei khawm Haflong tlang inthawka hungin, ei program hai, kan program tak chu hi ka pa, keini kan thlahai pahni chi an dam a, pakhat chi a dam el ta a, chu chu bu fak thlakna hai dam lai ni ni bek hin kan ta, puon kan hung khumna khela hi Pa Siemchung khawm a lo dam naw ni a lel a nih an ti leiin, a ta dingin ṭawngṭaina hai bek thaw thei dang ei nei naw khawma tiin vawizan kan hung a na. I ta dingin Pathien kuoma ṭawngṭaina hai, i fak i dawn hai inhlan ka tih. Aw Pa, Pathien kuoma ṭawngṭai ka tih. Lalpa, hmangaina sip Pathien, hring iengkim thaw theitu. Khawvel i fang lai khan Lalpa, kuta them theituhai le taksa a them theituhai che chun damna an chang a. Nuhmei thi put khawmin i puon hmawr them lai khan damna automatic-in a chang el a ni kha. Amiruokchu tuhin chu a takin them thei dingin kan hmu ta naw che a. Ringna leia damna kan chang a nih. Chuleiin chun vawizan ni hin lunginsiet takin kan pa dit um tak el hi natna hai neiin hrat zo lo tak le burum hai fa thei loin a um a. Nisienlakhawm chuonghai po po chu nisienla Lalpa, burum hai fa thei ding le hratna hai siem theitu ding chu nang i ni a. Chuleiin chun a ta dinga damna ṭha pe dingin i lungsietna ngen kan hang hni che a nih. Lazar thi a thlan hnuoia um a. Lalpa, ṭhuoiruoihaiin a rim khawm thu tang a ti. Kei tho thlak khawm an ta naw, an ti hnung khawmin tho dingin thu i pek an chun damna a chang a nih. Chuleiin chun hi kan pa dit um tak khawm nisienla, Lalpa, bu pawk chau lem thei dingin lo um ta sienla khawm, vawizan inthokin lungsiet an suk hrat dingin lungsietna ngen kan ti che a nih. Tawi man ding pek an che si te. Ka upa. Artui mani mani. I nuom nuom i fakna ding. Ar khawm i nuom a le i fakna ding. Oh. Dam vawng vawng ro.